Kwali kulya ku Kasaba nako kwaponeke mipamba mukwai kulya ku Kasaba pe sukulu limo ifyopo bapuma bakadeti. Elyo naumfwapo bakadeti ukuboma ku bekala mushi. Ati uku kuntu kwaliba akalibumba nako akaipanga mu mushi mulya kaimina bakadeti kuti twakulalwa nabo. Ati pa bushiku bwa Youth Day ati bakadeti balibapuma icakuti ukubapuma icakuti ati nsotambe no kubalepawila ama uniform 5 fino tulelanda ama uniform 5 tabakwete elo market tabapitamo balibakanya ati mwakulapumwa umulandu tulefwaya tukonke cinshi bengalapumina bakadeti kwabula ukwishiba ico balelwila ne bumba ilyo limbi ilyaipanga ilyaba mu mushi finshi balelwila nangu finshi fyaisa nangu cinshi bakadeti bacita lyashi ilyakaba nganshi lya sotambe. Cankunta mukwai nomba kulya kwisoka eko twapona mukwai na Chimama Lusidaka tulemona na Konde fi mukwai apa no muyombe mupepi fye fi tuli mwisamba lya lupili mukwai kulya kwisoka nako shikulu bantu mukwai afwile mfwambi panuma afumine ku lunte ati alabombako umulimo wa kundapa abantu mukulalika ifiwa umuntu ngalamona ifiwa alifilwa ne fyashala ati afumine ku lunte no kuya fika mukwai kulya kwisoka no kuya panga amayebe yakwe alalika ne ciweci ku muntu wamwitile Ubu bwine bushiku afikile asendama ku ndature, aishilemona fye iciwe ici caisa eo cakonka. Ati efyo aishile punda iciwe, iciwe, iciwe amba no kusabaila, ukusabaila, ukusabaila. Ati efyo aishile baishilemona fye umuntu apona panshi mpu anyunsa no kulu. Fino ndelanda alifwa ne citumbi lelo ndemona babweseshe mu kasama napo nga baletwala ku lunte. Fya kulalika ifiwa mukwai ifi fyaba ifya fye ifiwa fimo fikali tafilala filema ne miti filetila. Abalalikapo ifiwa abengi balatina nganshi tabangalako kano fye abapala abalumendo nga balya Abali nga bena cisasaika kulya, abashamwibwa nga shamulukuni nga balipanda kulya ndemona ku caisa muno Lusaka. E babombela pa fya musango ifi icakutila baliyafwapo na ku lubantu umo uwafumine ku Congo kulya ilya aumfwile ilyashi ilya fyo balebomba no kwisafika mukwai kuno. Na o ati alikwete ubwafya ubwakuti ati umubili wakwe ena fye nga bwaila takuli kusendama, kulaba fye kwati pali icalele pali kaba bamusenya. Kanshi ati ifyo cacitike pali filya fine ifya kufimba nalalapo. Paliba mukwai ico bailefimbula pa wafwa katusha uko bafunishe no kwisa fyali fya kwibala ukwisa muletela. Kanshi ati umwine talala napo nga paba ifyacita napo nga ni finshi. Elyo nomba aumfwile awe aesha ukwenda bamupepelela afilwa. Kanja kuli sasaika shamwiwe nga shamulukuni nga balipanda kulya ndemona kuti caisa kumalasha. E kuya musanga mukwai bamukupawila fino ndelanda. Elyo atampile ukusamba bwino bwino talemoneka bwino enkuku nga wamulolesha ni pa cima pano tetulande kuti waluka. Kanshi mukwai nomba cankunkunta naye aikunta kulya ku cibofwe. Ku cibofwe mukwai nako kwaponeka imipamba kulya uko umukashana mukwai nao balekana no mulume. Ati kanshi ilyo balekana no mulume ifi, ailebombela mukwai umupusa wa nama. Ilyo abombele umupusa wa nama ifi, kuileta pa ng'anda baipika umwana nao umwanshi wabaice fye baba kuyalyamo. Efyo apumine mukwai kwati ukumba nga filya bomembwa amucena icabipa mpaka bamutwala ku kapokola no kumukaka balimukaka. Kanshi ati umukashi nao washala kulya ku cibofwe nomba alikwata umukambo wakwe uwaupa uwa bana babili, eko apula amafumo. Ilyo akubalilapo alipulile, aponya. Elyo apulako limbi nomba, umulume kwashala umwaka wakuti afume ebele, oho, caba kuti baisa kwipaya. Efi nomba nomba umulumendo uyu bayamwimina banyina noyu mukashana we fumo, kuti ati mpaka upye umwana wesu nao efyo abutwike. E kushala baimina umukashi aupa ukwamba ukuuma ukuuma, mwe bantu bakwa Lesa nangu line afwilile palya akwe pumbwe. Te ifi mwacile na kalya takwaba uyo musebanya fye wenu lyashi ilya bulanda tulelikonka twalamona lyalafika kwi. Ku cilubi mukwai kulya ku kawena umulumendo apuswike kwempe we mwaume mwabombeni pa kusuka kwempe ku ng'wena ku cibokolo. Ati ifyo cali umulumendo ali mukwai mu bwato elyo aleoba nomba aumfwa amenshi yaisa yokanje mposeko umusolo ekuya imika mukwai ubwato. Alepwa fye ukuposa umusolo wabwele ng'wena yanuna. Mwikulu ya mukuntana mu menshi ebele ahaa kwena nangu ling'wena yakupanga ine tawandye. Efyo mukwai aifondele mu menso fyapulukushanya mpaka fye mukwai aicimfye ng'wena yamulekelako efyo apuswike. Fino tulelanda awe kwena Lesa amukupale mune umwenso fye filya nanda lyonse ng'wena nga yakuikata wafunyapo umwenso waifina mu menso taifwaya ukuikata mu menso nangu waimya umucila amenshi yaingila munda ninshi ya taifwaya fyonse ifyo ninshi capwa kukulekelako lelo yalikwatisha amaka nga ili mu menshi mulya. Kanshi Lesa akupale mune ulende umutende. Bapunda mutuli abantu kuli bazawa seni mutwafweko ifing'wena fyalapwa abantu kuno lyashi lya bulanda. Ku Lundazi mukwai ba CCPU mukwai nabo balyapokolwako na mayo umo uo baupile ndemona ku maka kuli shikulu bantu kuyamupa fye ku maka uwabula ukuti ati bomfwane naba fyashi no kupinga pinga alaya napo nga finshi alebatinya napo nga finshi elyo ba CCPU baimina paswiko ukuyafika no kuyamupoka baliyapuma batala bamulibonda bamutwa elyo bamupokolola umukashana fino tulelanda alepepa fye ati mukwai mwampususha ku cipondo lyashi lyabipa nganshi. Mukasaba mukwai kulya kumpalapata kuli lyashi ndekonkoko cumfwika ati mukwai kuliko bana mao bamo te bonse nakalya kumpalapata bamo bamo abeminya pasweka nabalaluka mukwai nga bana mwele mukunwa olumpyo ngwengwegwe D1 kasosolo nga bwachafye ninshi nabengilamo mukwai mukunwa munkoyo nangu ntile baingila mukwai mukunwa lutuku ati balenwa na junta fye ukubikapo fye baposamo filya fine abana ati balebonsesha mu mabano ukufwenkula icine cine mukafuka lilali imbalala mukafula lilali cilemba bana mayo imwe te bonse ni abo abailekelesha lyashi lyabipa nga nshi kumpalapata uku. Ku Solwezi, ku Solwezi mukwai kulya ndemona kuli ncende imo ati okubasakala bemina paso ika mupepi na bati balepuma abantu icakuti ati kupuma no kuipaya ati bulya bushiku balitoleleko umo bumbi bushiku baliyapuma ba malonda kusha baleuluka imilopa na bantu babili ati taciweme ba polisi bapunda mutuli oku kuyafwako aba bantu. Ku mwense mumfumu kanabesa abakashi bakulya kulaula ati kwaba shikulu bantu umo wateka inkumba ati ishi nkumba shapesha abantu amano kulatunka imbala nangu fye kulya imbala abantu nga nabanika kalundwe finshi ati nga walandako tileta umunwe nkokote fino tulelanda awe chumi chalesa abantu balefwa ati ukuwafwako libe tabalakomaula ifimakumba bele bape milandu ati bamupandeni kwa mano alaleta imipamba kulya ndemona ku ncende imo ine ati kuli nabashikulu bantu abaufishe umwana wabo wa 14 years ku kalumendo ka 16 years milandu eka ekeyi tefyo mukwai bate filya shili abipa nganshi kulya kukawama kukitwe Kwaliba mukwai bashikulu bashansha mwana cimpusa ca muku myabaya tyo kwena baume sana mukubomba imilimo yapusana-pusana sana sana kuli abo abebilwe ifipe na abo kuti ati ubufyashi bwalyafya ne fyashala. Milandu ingi mukwai babombelapo uko bafwile no mulumendo umo balekonda fye amala ku katyetye nga bwaca fye ati aye kubinwa ukamukonda pa mutwe abwelamo umutwe kuwamba ukalipa ifyo fine efyo baile mwafwa. 0963 75 9403 0963 75 9403 0963 75 9403 na 0965 22 1845 0965 22 1845 mukwai ilya shili lintu lyakakata kulekawama kuketwe.